Masuken man kita Mamre enggo nde cubaken Nora nande Grace, ya, mungkin bas Nora sideban nari ka atau pe Moria sideban, ma bage kena. Oh. Jadi nguban Nora nande Grace contohna, ma bage? Oh, enda kam tanggung jawab Mamre kak bas jabu e, mikin. Jadi, kasih masukan lah. Enggo nde ban Nora nande Grace, oh, gini-gini. Ya. Ya, apai, ya, apai kam, Moria si banci erbelas, ya. Bicara kulit ini, pe kami pergi sesena lo kami begelut. Teruskan saja. Oh, ayo, ayo. Ya, oleh karena kita buka masuk ke diskusi, lang terbelas sekali, kan, itu udah kayak. Oke. Jenda, tema tandai pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man bana. Enda ndai erkawiten ras ulang tahun Mamre, ya. Jadi bagi kata Nora nande Grace ndai nina, teori gampang memang. Praktek nang makana harus proses. Igejapken kami enda kesaksian nge situhuna sitik bas jabu kami. Memang, adina Mamre memang sebagai imam, jadi pemimpin rohani lah bas jabu bage, sebagai motivator rohani bas jabu lah. Jadi bage kata Nora nande Grace ndai memang banci kataken masih teori. I bas ndalanken memang kita harus siajar-ajaren denga. Tapi, sada-sada lebe kukataken jenda, bahwa ndai ninta Mamre sebagai imam tengah jabu. Bagi bas Efesus 5 ikatakenna bas ayat 23, Efesus 5 ayat 23, sabap perbulangen nge takal ndeharana. Jadi, lit, bas kita kalak Karo nina perahu Toba. Jadi enda labo bagi Efesus 5 enda ndai. Adina perahu Toba me arah lebe supirna, ndehara supirna, berarti la pas. Arah pudi supirna. Berarti bas Efesus enda ndai katakenna bahwa Mamre adalah takal ndehara. Jadi tetap dihormati bage ia. Maka adina Moria jadi penghibur Mamre, anak-anak, banci ka Moria jadi penolong Mamre ras anak-anak yang kita selalu jalani di dalam hidup perjabun, e maka Moria adalah sungguh-sungguh harus bisa menjadi pendamping Mamre. Jadi si igejapken kami bas jabu kami, adina lit perbeben geluh bas jabu, terlebih-lebih perbeben i bas Mamre, i jenda harus nge teridah uga Moria jadi pendamping. Adi la lit persoalen geluh si dalani, i jenda la teridah. Adi enggo reh perbeben geluh bas jabu, lanai banci teori ndai ipake, harus praktekken. Bagi kami lah ningku tengah jabu, enggo me enda ndekah permasalahenna, adi la salah, waktu sampai apa ya? Udah 20 tahun yang lalu kalau nggak salah. Mamre tengah jabu, lit pergumulen i bas erdahin, sampai adi la salah, kuinget 8 bulan ada pergumulan di pekerjaan. Sampai reh nina Mamre tengah jabu, "Ngadi saja aku, aku lanai ngasup." Nah, i bas si enda memang harus kita saling menopang memang, antara Mamre ras Moria. Jadi pada saat itu Mamre tengah jabu, Jakarta erdahin, kami tading Cilegon. Ya. Adi la kin karena kuasa Tuhan, mungkin la sempat ndalani 8 bulan persoalan bas dahin, sebulan 2 bulan enggo ndarat. La nde teh tah uga jadina ekonomi jabu, ntah anak pe labo dung sekolahna, ntah tamat SMA ngenca. Tapi perbahan kuasa Tuhan, bahwa i bas jabu, gelah kita ndatken pasu-pasu, Labo banci hanya menuntut saja bage. Enda me tanggung jawab kam Mamre untuk memenuhi kebutuhan jabu. Kamlah bertanggung jawab. Kalau kami istri kan ngurus anak-anak, ngurus jabu gitu, ternyata tidak bisa. Di saat persoalan itu datang, kita semakin dewasa di dalam rohani untuk mendampingi si Mamre biar keluar dari persoalan kegeluhen. Jadi, asal enggo Mamre tengah jabu lanai ngasup, megati dung makan siang bage kantor Jakarta, mah aku lanai ngasup. Siap kam ngadi aku ya. Reh ningku, masuk kam kamar mandi, cuci muka, ayo berdoa sama Tuhan. Pindo penampat man Tuhan. Janganlah kita kalah sebelum kita berperang. Harus kuatlah, ningku. Bage me wari-wari dalani kami sampai 8 bulan. Ternyata Tuhan itu sungguh baik, keleng kal atena kita. Jadi ada rencana Tuhan di balik itu semuanya. Jadi ence enggo 8 bulan, e me usur pergumulan kami berdua, berdoa, saling menopang, saling mendampingi, menghibur. Setelah 8 bulan, ya, kami lepas dari persoalan itu. Akhirnya, setelah lepas dari persoalan pekerjaan itu, ternyata ada rencana Tuhan, Bapak Michael langsung disuruh tugas ke Cina setahun. Mungkin itulah mungkin rencana Tuhan, persiapan, diproses dia di kerjaan selama 8 bulan, tapi dia tertekan oleh atasenna, gitu. Tapi ia tetap erlajar, jadi kami pe sering berkomunikasi, ternyata Tuhan baik. Adi kita erpengendes suruh-suruh man Dibata, si persada arihta Mamre ras Moria tengah jabu, Tuhan kasih jalan keluar. Jadi ada rencana Tuhan di balik itu semua. Jadi ningku ngatakenca ndai bahwa adi i bas jabu memang kepala keluarga adalah Mamre. Jadi i bas si enda kami pe Moria, mindo man bandu Mamre, ya, jadilah kam jadi pemimpin rohani tengah jabunta, jadi motivator rohani tengah jabunta. Jadi Mamre e maka sumber kekuatan di dalam keluarga. La pe turah merawa man anak-anak. Bagi kataken Bapa Grace ndai, pertua Bapa Grace ndai nina bahwa kami enda Moria tengah jabunta e maka batang anggur si meramis buahna nina. Nina ndai pertuanta Bapa Grace bahwa pohon anggur itu harus ditopang, harus dibuat indah, harus melekat gitulah. Jadi kami harus melekat dengan Mamre. Jadi kai persoalan bas Mamre kami harus tahu begitu. Nah, begitu juga Mamre man kami Moria, karena kamilah seri ras batang tualah nina ndai pertua Bapa Grace, adi batang tualah la perlu itopang, la perlu itongkat, dia berdiri sendiri. Jadi kami, batang anggur lah kataken istilahna kami Moria, harus itopangndu, harus itungkatndu, gelahna erbuah meramis. Ya mungkin dengan kekelengenndu, dengan perhatienndu, tidak dengan materi 100%. Adi kekelengenndu tuduhkenndu man kami dengan tulus, alu kata-katandu ras perbahanenndu, ya, em arapen kami Moria ras anak-anak. Si arapken kami e mekap bicara la pe pas kandu kami ras anak-anak tengah jabu. Ula min tindakenndu alu merawa, tapi, ya, ula peturah merawalah. Em tugasta ras-ras, Mamre ras Moria, jadi kita harus saling menopang, gelahna jabunta datken pasu-pasu bas Dibata nari. Bujur, selamat ulang tahun man bandu Mamre. Bage bas kami nari sitik arah PCI. Bujur. Bujur. Bujur, enda man diakenta, enda sudut pandang si seberangnya, dalam arti kata, Moria harus bisa jadi penolong buat Mamre apabila ada pergumulan. Ula jadi penolong. Penolonglah, jadi penolonglah, iya, ula jadi penodong. So, jadi penodong nambahi persoalan. Oke, ya. Jadi, sesuai memang ditetapkan Tuhan bahwa Mamre itu adalah takal keluarga, takal mehara. Adi takal mehara, ya tentu harus bisa mengarahkan dengan baik. Begini kan, si Moria harus menopang apabila Mamre dalam permasalahan. Melala kap Mamre enda lit masalahna la katakenna man Moria. Dalaninya sendiri ia, melimber kapna bage. Bage ia. Sikatakenna ndai bahwasanya Moria pe sebagai seorang pendamping, ula terus kai gelarna kataken janji nikah saja ngenca susah senang, bas susah e, abang melayang, langkah bage, bage. Jadi, tetaplah ia susah senang, tetap bersama menanggung, bage ndai. Jadi sada pemindon, gelarna, lit ceritaken dia tentang bagaimana seorang Moria menopang seorang Mamre ada permasalahan bas keluarga sampai menerima janji kebaikan Tuhan. Itu waktu Tuhan lah waktuta. Tuhan punya waktu. Jadi bagaimana seorang Moria menolong seorang Mamre sehingga bisa melihat bagaimana Tuhan itu berkuasa memberikan anugerahnya, janjina si enggo rencanakenna. Lang bicara mbelok menandur kita ndai ngadi mene silih bepemeken labo seh janji Tuhan dah, labo seh mene kucina sih. Sebab Tuhan enggo katakenna, tanggal sekian, bulan sekian, jam sekian, berangkat ke Cina. Ngelok kak lu kita, mulai suruh berkat. Ada seorang Moria menunjukkan topangan yang sangat luar biasa. Jadi pemindon, jadilah kita Mamre pemimpin rohani, nah, jangan kita kerja di pemimpin rohani, jadilah kita nake, enda pemindon. Tunjukkan kekelengen lah, hanya kita harus dengan perbuatan. Ula keleng teku, keleng teku ninta, si kita tenang, tadingken. Si terus jerlong. Ula bage. Peringatkanlah dengan baik, dengan bujur. Jangan tambah buat saya nambah sana ke, ya. Ya, paling nggak kam, Moria kami lah, nggak masuk kita berdiskusi. Ya, sini, kam tah, sini, harus cinta, gua kan pengalaman dulu, sini, di kam cinta, gua kan komunikasi dulu. Ucah ia, bagi ia, gua komunikasi dulu, gua kam cerita, ya. Ya, aku orang selain Sri. Hei. Ya, pentingnya kita rebas. Ya, nah abang Bapak Ririn, kakak Bapak Ririn, bagaimana abang itu, Kak? Coba diceritakan dulu lah, kita kan perlu belajar juga ini kelihatannya. Gimana tuh? Ya, pendapatmu bagaimana katanya tentang Mamre di jabu? Udah pantas kamu lihat atau belum gitu. Cuman nanti kalau dibilang nggak pantasnya dimarahin takutnya gitu. Ya, sudah baiklah. Biar yang kerja baik, Nina. Bukan takut sih. Takut salah. Nggak bisa belajar kami ini, Kak. Ya, udah cukup. Pasti baik lah. Kalau nggak mana bertahan sampai puluhan tahun ya. Iya, ya, begitulah, dibilang ya. Saling menopang tadi kan. Ya, apa yang kita nambahin ya, kayak bujur, Kak. Ya, hari ini ikut diskusi kita. Aku kutambah sitik, ya. Ini, gerakan baru belas, sampai. Enggak, lain ras si ndai tentu. Bas ayat kedua enda nina, ipanna me ulihna latih sangap nggeluh, mehuli sikerajangenna. Jadi, nggeluh nina ndai, lo dat pasu-pasu, artina dat pasu-pasu, lit senta, anakta pe sekolahna, sehat-sehat kita kerina. Enggo me bage artina, si enggo dung pasu-pasu bas Dibata nari. Jadi, enda banci jadi tanda tanya mungkin, apakah adi enggo mbue sen, sehat kerina, anak-anak pe dung sekolahna kerina, enggo me cukup bage pasu-pasu. Jadi, bas ayat si kedua enda nina, tah perlu nge enda bekas talatih ndai, pasu-pasu bas Dibata ndai, ula mine jadi pertambar nina. Jadi, Enda mungkin man banta PJJ, perlu kang kita gawah-gawah cari refreshing, lit ulihta latih, ya, si pakeken tah ku ja retreat kita, meriah ukurta, jadi sipakekenlah pasu-pasu ndai, ulih latihta ndai, ula jadi pertambar nina ndai. Jadi, adi banci si man rencananta, tah ku ja si akap meriah, adi bagenda dengan musim Covid, tah i ja si akap la kena Covid, si ban rencananta, gawah-gawah kita sipakeken ulih latihta ndai. Enda pe kita ngataken bujur man Dibata, sipemuliaken Dibata, lawes kita gawah sipake ulihta latih ndai, lako banci kita ermeriah ukur. Jadi, enda kuakap sada bas ayat si kedua enda ndai si kena man bangku. Bujur. Ya, bujur, silih. Jadi, sesuai ras penungkunndu ndai, ayat si peduaken enda, ipandang me ulihna latih, sangap nggeluh, mehuli sikerajangenna. Melala senna anak sekolah apakah enda? Karena dijelaskan pendeta. Adi pemahanku, kai si dat, banci sipan. Enda maksudna, la lit ulut. Terus Tuhan, lu baca lagi persoalan nggeluh, tapi la kita ibabai persoalan ini, jadi lanai dia terputus nggeluh. Kari banci jelaskan pendeta. Apakah banci ka melala senna lanai kena tuduh, lanai tuduh-tuduh sih. Melala senna, lanai tuduh-tuduh. Sampai anak sekolah banci kan jadi persoalan. Kari banci jelaskan pendeta di ayat 6 si tuhuna kal si merandalna, banci sipan ulihta latih. La keri jadi pertambar. Banci ka sipake guna jelma si deban. Meriah ukurta mere. Meriah ukurta nampati kalak. Sukacita kita nampati kalak. Lit perasaan sukacita. Nah, adi kuakap, enda nge, adi kataken ndeharana bagi batang anggur. Si meramis nina, lu banci kap kita janah mane pe banci mutiki buah anggur. Mangani anggur, lalu luar biasa kap berkat Tuhan ini banci. Ya, khusus nih. Jadi kerna gogoh ndai, kari banci cakap tempat. Oke, peningen ngum dulu, nak pantai anyera. Jelma lalai uli ian bar, kita bicara buka. Enggo bener kita berencana, kari cakap kuda harus pengurus. Bukan pengurus, di kami we, aman nih, aman nih kan. Bujur, ya. Makanya kita di mana sampai, ya. Kam, ya, mau, kenapa kam? Orang dia, ya. Bujur, i bas kesempatan enda, kalau dari sisi saya, saya, apa ya namanya, senang ya ada sebenarnya di, apa namanya, di GBKP ini ada Mamre, ada Moria, seperti itu. Kemudian ada memang khusus Permata, gitu. Jadi, sama seperti kami di Moria, membahas sih memang permasalahan yang terjadi pada perempuan ya. Apakah hubungan dengan mertua, ke anak, bagaimana mengelola keuangan dan sebagainya. Saya juga pernah juga buka-buka buku Mamre, membahas juga yang materi-materi yang biasa dijumpain oleh para Mamre juga gitu. Mungkin bagaimana, apa namanya, mengelola keuangan, karir, bagaimana membina hubungan ke istri, ke anak-anak juga ada seperti di situ. Dan saya lihat banyak perkembangan lah. Kalau, makanya saya suka sedih begitu kalau di Moria yang datang itu-itu aja gitu. Karena ada harapan nih maunya Moria yang masih muda-muda, mungkin yang mereka masih, ya, namanya masih penyesuaian dengan suami, dengan anak-anak yang masih kecil, mungkin banyak persoalan. Jadi ada di situ banyak dibahas gitu. Jadi kalau mereka nggak ikut kan nggak ada pengetahuannya. Jadi termasuk juga mungkin di Mamre, kalau dilihat juga Mamrenya kan yang kumpul itu-itu juga ya. Artinya yang jam-jam terbangnya udah tinggi juga gitu. Yang muda-muda gitu jarang juga gitu. Jadi kadang saya sering kalau misalnya itu masih ketemu gitu, Saya ngobrol-ngobrol juga sama adik-adik itu gitu. Mending loh, Dek, maksudnya sibuklah suami kita itu, sibuk dia di Mamre, jadi tahulah teman-temannya siapa, daripada nanti nggak jelas di luar gitu. Pulang nanti kerja dia ke mana lah, main gitar lah, minum lah apa. Nah, lebih mending lah dia sama Mamre lah di situ. Namanya kalau udah Mamre kan pasti bahasnya juga walaupun bercanda-bercanda pasti akan ada batasnya seperti itu. Jadi mendinglah mereka ada di lingkungan Mamre. Saya juga memandang Mamre ini kan juga dia perlu teman ya. Dia nggak mungkin lah, maksudnya artinya walaupun kita suami istri kan nggak bisa sama kita terus, dia juga kan perlu sebagai sahabat, dia juga perlu, dia perlu juga sahabat laki-laki selain kita juga perempuan. Mungkin dengan dia berinteraksi dengan sesama Mamre, dia juga tahu, oh, bapak ini dengan istrinya begini, dengan anak-anaknya begini, oh, ada juga yang harus kucontoh, aku harus berubah juga, seperti itu. Karena kalau kita terus berdua yang diskusi nanti kan, ya sebatas yang kita tahu dan sebatas dia tahu, tapi dengan dia berinteraksi gitu. Kalau saya dari dulu, kalau yang urusan gereja ya nggak masalah sih sebenarnya. Cuman mungkin kalau yang kita masih anak-anaknya masih kecil, masih perlu bimbingan kan, perannya bapak itu kan perlu. Apalagi mungkin kalau anak laki-laki kan perannya pemimpin, pemimpin itu kan bapaknya yang jadi panutan gitulah, dia buat jadi idola dia itu kan udah pasti bapaknya gitu. Jadi misalkan kalau di luar pun pelayanan gitu banyak, ya atur juga lah waktu. Kalau sudah gitu, balik lagi pulang, karena ada anak-anak sama istri juga kan perlu diperhatikan, seperti itu. Nah, kemudian saya lihat juga, kayak Bapak Timo juga banyak perubahan ya di Mamre seperti itu. Dia selama covid-covid ini, dia udah bikin sarapan pagi-pagi, karena saya kan orangnya susah tidur, jadi saya udah kayak nyonya besar kalau pagi-pagi. Jadi dia yang bikin sarapan, entah manaskan, entah apa, saya kadang udah bangunnya jam 9, seperti itu. Selama covid-covid inilah, karena nggak kerja, jadi cuman, apa namanya, ngisi absen, tidur lagi saya, karena saya kadang baru bisa tidur jam 4, jam 3 gitu, nggak bisa tidur terus. Jadi saya bilang, "Tolonglah dimaklumin ya, Bang, soalnya kalau saya paksakan, saya siang nggak bisa tidur. Kalau saya nanti cuma tidur 2-3 jam, ambruk. Kalau saya ambruk, kalian juga nanti yang repot." Nah, kalau pagi-pagi gitu, saya suara apa pun kayak suara bom nggak saya dengar gitu. Tapi kalau sampai jam 2, jam 3, dengar semua, kenapa nggak bisa tidur gitu. Jadi, ya dia pun mungkin berpikir, "Ya juga ya kali," gitu. Jadi udah nggak dibangunkannya saya gitu pagi-pagi, dibiarin aja. Kadang dia kerja juga saya belum bangun gitu. Udahlah, biarin gitu. Nah, itu saya lihat juga kalau bandingkan dengan dulu kan gimana gitu. Kalau sekarang udah banyak juga lah perubahannya. Jadi saya berterima kasih juga ya, ada kelompok Mamre yang aktif di gereja kita. Jadi banyak perubahan-perubahan. Makanya saya juga yang saya rindukan, maunya Mamre yang muda-muda ini bisa juga diajak. Karena Mamre yang muda-muda ini kan banyak juga saya lihat juga persoalan di Moria-Moria yang muda. Jadi kan, dengan bergabungnya nanti dia dengan, apa namanya, Mamre yang udah lebih senior, mereka bisa belajar seperti itu. Gimana sih cara di ini? Cuman mungkin tadi yang saya juga nggak tahu apa masalahnya, kenapa yang Moria yang masih muda juga jarang bergabung di Moria, kemudian yang bapak-bapak yang Mamre yang muda-muda juga jarang bergabung gitu. Apa mereka sungkan ya karena kita yang senior-senior udah ada di dalam, kadang saya pikir begitu. Padahal enak ya kalau ada teman curhat gitu ya, ada masalah bisa dikasih tahu daripada kita ngasih tahu keluar-keluar sana kan, lebih mending di kelompok gereja gitu. Jadi ada solusinya gitu dan ada yang bantuin doa kan. Ya udah ada masalah tolong didoain ya Kak, doain ya Bi, doain semua, semua kan doain kita gitu. Jadi enak gitu kalau menurut saya gitu. Jadi selamat ulang tahun Mamre, tetap jadi yang terbaik bagi keluarga. Bujur. Ya, bujur. Jadi tugas kita nanti bersama-sama lah mengajak Mamre-Mamre yang muda, Moria-Moria yang muda supaya ikut gabung di kategorial Mamre. Jadi, Nora, ya, terima kasih kepada GBKP. Sampai gereja si deban, gabungen nge komisi dewasa ya, Mamre dan Moria gabung. Sementara GBKP punya komisi-komisi. Cedai katakenna aku erban sarapan, aku la tahan la man pagi-pagi. Daripada aku luben, jukut-jukut aku mending kukerjakan sendiri. Ence hobi kin aku erdakan begini. Aku hobi masak. Hobi saya masak. Rumah kami enda si hobi masak, Timo, aku, Niko. Jefa dengan mamanya hampir sama karakternya. Ai seri kita, ai seri. Hobi seri, hobi masak. Jadi, anak-anak pun bapak yang masak lah. Jadi ini hobi masak. Jadi, lang pe orang melon tubuh jam 2, jam 3, kasihan kau dibangun pagi hari. Nah, jadi biarlah dia menikmati tidur nyenyaknya antara jam, sampai jam 9 pagi. Mudah-mudahan. Tapi paling bahagia nina tulangku, ada perubahan, ya, itu sangat bersyukur sekali ada perubahan. Kawan kami ngendana tu. Kataken kena saja cengik kami, labo kami merawa. Ya, mungkin. Apa lagi kita nang Mesa? Diskusi kita. Bapak beri diskusi kita. Lah, punya kabar belas, ini lah. Laut kisaran we, mute juga kami. Diskusi, Bang. Bacaken dulu, nak. Diskusi kita, mis bacaken. Ya, bacaken dulu nomor salah, nak, diskusi kita. Oke, bacaken cerita, ya. Ya, mantap. Turiken tanda-tanda jabunta si malang man Dibata. Ya, gua ninta, turiken dage tanda-tanda jabunta si malang man Dibata nina da. Ya, situriken, tanggung situriken masing-masing, kai ciri-cirina jabunta si malang man Tuhan. Ya. Ya, to. Kam nuriken to, to. Kutambahi cuba sitik, ya. Kakak Ririn, ya, Kak, silakan, Kak. Aku lebe, ya. Kakak Mama nih, ya. Oi, diskusinta nomor sada, turiken tanda-tanda jabunta si malang man Dibata. Adina menurut aku, si malang man Dibata itu adalah orang yang taat kepada Tuhan. Misalnya di dalam keluarga, keluarga yang bisa dikatakan malang man Dibata, ada di dalamnya rasa mengasihi, rasa setia, setia kepada Tuhan, setia kepada pasangan, mengasihi, memperhatikan pasangan, tidak menang sendiri. Mungkin banyak sekali hal yang harus, apa ya, diceritakan. Misalnya saling menghargai, mendengar. Karena kami sebagai Moria pun, kami pengen didengar. Ya, pendapat kami pun kami pengen didengar. Bagi kang pe dilaki, lelaki itu Mamre akan kuat apabila ditopang oleh istri. Kami istri pun akan kuat apabila kami ditopang, dikasihi, didampingi, diberi perhatian. Karena semua orang, suami istri, masing-masing ingin diperhatikan. Bukan cuma laki-laki yang pengen diperhatikan. Kami wanita pun kami pengen diperhatikan. Pengen dimanja juga. Seperti pohon anggur, adina katakan seperti kami tadi, Moria pohon anggur. Pohon anggur berbuah manis, oke. Tapi pohon anggur itu juga perlu sentuhan, perlu pupuk, ya, perlu perawatan. Sebab adina la irawat, kami enda pe gampang rapuh begitu. Itu mungkin salah satu, mungkin masih banyak ya dari yang lain. Em bas aku nari, bujur. Ya, bujur Nola. Jadi, keluarga si malang itu adalah si malang man Dibata, keluarga yang mampu mengasihi, punya rasa peduli, dalam arti kata untuk eksternal dan juga internal. Yang mempunyai kepedulian, pengertian, istri pe perlu perhatian, perlu perawatan, maka banci menghasilkan buah si meramis. Bage yang Nora terang, buah e pe banci macem, macem nge jumpa kita berjut ia. Asal ku rumah kita berjut, asal ku rumah kita berjut. Panggilan lagi ku rumah bagi ia. Jadi, sada hal si bagus. Jadi, uga sebuah keluarga banci menunjuk, banci sinen ciri-cirina ia erkemalangen man Tuhan, dia punya rasa kepedulian. Dan senyum. Lang banci kak jumpa kita jelma si deban jernang. Jumpa kita jernang, pagi lalai teman terkuat. Iya, jadi, enda salah sada si Bagus, istri pe perlu perhatian ini. Maka man kita Mamre kalau maksud perlu perawatan dan perlu perhatian. Ula kari ngerana ia si tadingken mis, baca koran ka kita ini. Dengarkanlah. Walaupun kadang-kadang yang dia katakan itu tidak masuk di akal kita, tapi dengarkan. Bagi ya. Iya. Bujur, bujur, Nora. Apa ni yang kenapa saya? Pura-pura lah Belanda. Biar tenang kami. Masa kan bicara sama tembok. Bujur. Gua bagaimana ninta nake? Nah, tambahan sitik nari ya. Tambahan sitik. Jadi, si kataken turang ndai, Nande Andi payo. Tapi la cukup, la cukup bas jabu. Bila rumah tangga itu kemanaken Dibata, jadi semua keluarga, kade-kade, bebere, permen, agi, turang, ia reh ku rumahta merasa rumahna, la ia mbiar-mbiar. Adi reh permenta ntah bebereta ku rumahta, mbiar ia njemak kai pe rumahta, berarti e la jabu si erkemalangen man Dibata. Adi mbiarken ia man rumahta pe, e labo erkemalangen man Dibata. Jadi, rumah adi erkemalangen man Dibata, ise pe reh ku rumahta, la ia merasa asing. Jadi, kita harus familiar menerima semua orang di rumahta, baik permata pe reh ku rumahta, la ia mbiar man aku ku rumahta. Adi labo reh pang permata pe ku rumahta, la reh kade-kade perlu pang ku rumahta, berarti jabunta e labo erkemalangen man Dibata. Adi kuakap bage, harus jadi rumah untuk orang banyak. Ise pe reh ku rumahta, terlebih kade-kadeta, permenta, turangta, bebereta, reh ku rumahta, ia meriah ukurna, la mulih pe ia la berjut. Jadi, enda kuakap, reh ku rumahta mulih pe ia cirem, reh pe ia cirem. Enda kuakap, bas aku nari. Bujur. Bujur sini. Jadi, jabu si erkemalangen bahwasanya untuk semua orang, rumah ela, ja harus jadi rumah si nterem, darat ban kuncina, baru boleh pindah ke kakak kuat. Alah, darat jadi kuncina. Jadi semua orang bisa masuk, bersukacita. Aku teringat ka aku pengalamanku nai, sitik nai pengalamanku nai. Lit ka sada keluargana man, dia bagi mendalamen rusur ikan. Man kenca teta mendalamen ikan. Jadi latih ka bagi, bagi. Muka man bukan kami lemari. Darami ikan. La kali ka memon. Ula ku kamar. Ikan juga. Ini ka bagi. Ula min kita bagi, bagi. Ikan laut kemari makan ingan. Orang itu sukacita kalak si reh ku rumahta. Bujur. Ya, dibagi ngomong kota komplit, jadi si ban rumahta rumah jelma si nterem, darat ban kuncina, toto kita mau ula pindah ke sekolah. Dia, bujur. Nomor 2. Maka silih pepergin kok mungkin tu silih kam kok sekali, kam tawa-tawa. Ya, bujur kebagian kan aku ngoge me. Dan begi nge sorangku. Begi, begi. Pertanyaanna me, kai-kai saja si arus ilakuken Mamre gelah jabuna malang man Dibata. Tahu ya, lu, ya? Kamu jawab, wah, jawab. Jawab. Ini jawab. Ya, so, cubaken sitik. Ndai me enggo mekap ndai melala kerna cerita gua erkemalangen Dibata. Erkemalangen man Dibata, emkap tentu ilakoken bagi perentah-perentah Tuhan. Nah, jadi, silakoken kerina si bagi ngena ate Dibata. Jadi, jenda ndai pertanyaanna me selaku Mamre. Jadi, selaku Mamre, kita tentu bage ndai silakokenlah kerina bagi si ngena ate Dibata, gelah Banci min i bas jabunta pe erkemalangen man Dibata. Mungkin kuakap bagi si ndai pe enggo melala erbelas lebe, memang i bas jabu labo Mamre saja si ngelakuken gua si mehuli, tapi si mehulina memang saling memberikan support, saling menghargai antara Mamre ras Moria i tengah-tengah jabu, tentu enda si mehulina min. Tapi adi jenda ndai ipindona Mamre. Jadi kita pe sebagai Mamre kuakap, ya, lit keseimbangan antara bagi si ndai me kita sebagai Mamre, kepala keluarga, tentu pe mehuli, si mehulin harus tanggung jawabna pertama tentu cari makan. Cari makan enda tentu enda melala kita Mamre perban gegehna cari makan, artina maksudna mungkin lit mehuli nge enda gua gelah membahagiakan i bas rumah tangga, i bas jabu, tapi enggo ia lupa bahwa labo i bas harta atau kebayaken atau duit enda saja nge si banci erbanca kebahagiaan i bas jabu. Janahna perban enggo megegeh sampai cari makan, kuakap labo ka pas adi lupa ka ia bahwa lit si deban bahwa arus ka ita, ya, sidahikenlah dahin-dahin Tuhan. Melala nge enda sibegi bahwa perban gegehna Mamre cari makan, pergi pagi, pulang malam, lanai jumpa pe ras anak-anak, anak-anak pe enggo banci komunikasina kurang. E maka, emanon lit kang si idah, lit bas ia. Tapi anak-anakna, perdalanna la mehuli, lit ka ia ntah narkoba, kai sebagainya. Jadi, sebagai Mamre kita harus kami enda seimbangi bahwa kita gua erbanca bahwa kita bas rumah tangga enda pe tetap kita ngajarken bas keluarga enda, ya, tetaplah kita ernalem man Tuhan. Jadi, uga i bas si enda tentu, si mehuli, ya, banci ka min siikuti kerina kegiatan i bas, misalnya bas gerejanta lah. Mungkin adi gua kin ita benar ras lang, tentu enda Tuhan si menilaisa, tapi dalam ukuran kita sebagai manusia bas kehidupanta, tentu kita banci ngikuti kegiatan-kegiatan gereja. Misalna ndai nala tersiken ka ndai turang. Mamre pe labo ikutina, kegiatan-kegiatan gereja pe labo ikutina, tentu i jenda si mehulina kita sebagai Mamre bancilah siikuti kegiatan Mamre, ikut kebaktian, acara-acara meriah, tapi dahinta pe la lolo, banci ka sidahiken. Nah, bage pe misalna, mon-monlah kam adi si mehulina, ya, kita selaku dilaki ngkelengi pernanden, pernanden pe si mehulina patuh. Ndai dah kam lit ka nge tersinget bahwa banci ka nge enda pernanden e pe la patuh. Ia ka tena kemudi. Jadi, dilaki me atena tunduk usur, tentu kita sebagai Mamre la ka banci bage. Kita tetap berusaha ertoto, memang labo banci miskel, maun-maun adi enggo watak seorang pernanden ka bage, ya. Siusahakenlah gelah ia pe tetap ngeteh bahwa labo harusna ia kadi melakukan hal-hal. Sebab bas lit ka nge bas tersurat me kin, "Tunduklah pada suamimu," nina me bage, labo dilaki tunduk man diberu. Ya, jadi, tapi memang mon-mon la ka mis bage, kita harus terus-menerus sebagai Mamre perbapan, ya, berusaha situnjukken bahwa kita pe tetap melakukan hal-hal si mehuli, si ngikutken kata Tuhan, mera-mera pagi adi lit penanden bage, ia pe akhirnya menyadari. Tapi kuakap adi bas perpulungenta la kok lit, perahu Toba me labo lit bage me bage. Jadi, ya bagelah. Jadi, ku anak-anakta pe kita harus dua, komunikasita harus baik. Jadi, kita pe la ita lupa sebagai kita seorang bapa mungkin si mencari nindai ulih latih tenda itu banci sinikmati bersama-sama dengan rumah tangga yang tenteram tentu, enda tujuanna gelah teridah bahwa kemalangen kita ertuhan bagenda ndai, banci kita usur anak-anakta pe ku gereja, ras-ras, bagi kita pe tetap mengikuti kegiatan-kegiatan adi Mamre kin Mamre, adi enggo bagi kami Saitun ikut Saitun, adi penanden pe ikut kegiatan-kegiatan Moria, enda kuakap si mehulina janah siidah. Enda secara, paling tidak secara duniawi, ukuran duniawi, kuakap enda me salah sada. Gua setuhuna memang lit ka ngatakenca, ya, rajin perpulungen kai pe ningen, tapi la ngabo tentu nge, memang bage Tuhanlah si menilaisa. Tapi paling tidak kita sebagai bas kegiatan, kita sebagai bas dunia enda denga, kuakap salah sada enda me ukurna. Kita pe kuakap bage, mon aku sendiri kuidah lit sada keluarga bage, ya, baik perbapanna, pas permenandenna idah akur ia, ku gereja pe, kegiatan-kegiatan kai pe, anak-anak pe rajin, tentu sinilai bahwa, ih, tentu keluarga kalak ah bagus ateta. Gua pe ernalem nari nge ku Tuhan ateta. Jadi kuakap mungkin ya sitik bas aku nari, enda me lebe. Bujur. Bujur, nih. Jadi, pertanyaan nomor 2 nake kaisa jadi nih. Pertama lebe, silakoken kerina si ngena ate Tuhan. Nce, si keduaken harus memenuhi tanggung jawab sebagai kepala keluarga. Tapi ula ka perban memenuhi tanggung jawab sebagai keluarga, lalai si inget kerna tanggung jawabta man Tuhan. Ngayak si man tadingenken, lupa pagi, lupa kita pagi si man bebani. Jadi kadang-kadang lalai, kai gelarna, lalai si inget tanggung jawabta nandangi keluarga, bagaimana seorang Mamre harus mengarahkan anak, mendidik anak, memberikan pengertian tentang adat dan budaya, bagaimana etika dan tata krama, uga kena harusna berlaku sebagai seorang anak. Nce lupa ka kita tanggung jawabta nandangi dahi-dahi Tuhan. Bagi si memang ula perban kita ndarami, kai gelarna, erta doni, lanai si inget tugas pelayanan, ntah pe diakonia, enda banci min bage. Tapi diharapken ka pe Moria patuh min ka ia adi arahken Mamre enggo benar. Ula ka setiap arahken si gerlengen ia bagi ia, enggo ka repot akap Mamre bage. Jadi adi arahken saling mendengarlah. Bahwa memang ya, bas runggun enda labo lit karena bagi perahu Toba. Mudah-mudahan ke depan enda pe, berkat Tuhan tetap mengalir man PJJ-nta ras runggunta, maka banci kita melayani. Tetaplah Mamre, tetap menunjukkan hal-hal yang baik bas keluarga, banci menjadi contoh, role model. Bagaimana seharusnya hidup. Jadi Mamre, berat jadi Mamre, berarti bage. Maka perlu kok kami renungken bas berngi, jadi Mamre berarti berat, tapi coba dicatat, misal kita kan komentari anak jabuta, kam ngerana ngenca perilaku dilawan ini ya, ngerewet siapa? Ya, bujur sini. Maka enggo ndai sijawab, di tengah nge siapa senang bagi saya bilang, gelah rende kita sada ayat nari sibereken man pendeta nomor 307 ayat nomor 2. Adi siendeken ia kari ayat ayat 2. Ayat 2 kari siendeken nomor 307, sope silesken kari man pendetata guna rakutna. Banci bandu pertua. Ya, bujur man banta kerina, bage ende-ende ndai, mari Mamre kita mindo tetap ergegeh man Tuhan, Tuhan si jadiken permakanta. Ola ngasup kita ndalanita tugasta sebagai Mamre. Bujur, ya, nges kami man bandu pendeta, banci rakutndu. Bujur, Pertua. Ya, jelas, selamat malam, banta kerina. Ya. Egi kerna PJJ-nta untuk pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa, palasken Masmur 128, e biasa kal iangkat ku bas firman Tuhan si isehken ku bas perjabun, ntah pe si jadi khotbah bas perjabun, e pe biasa iangkat Masmur 120 enda, erkiteken mengarahken ku bas sada pengarapen nandangi kegeluhen rumah tangga ntah pe jabu, kuga jabu e ipasu-pasu Tuhan. Oke. E maka ayat 1 enda, "Berbahagialah setiap orang yang takut akan Tuhan, yang hidup menurut jalan yang ditunjukkan-Nya." Artina, kuga ia berbahagia, sangap bas kegeluhenna, ertuah sangap, ego komplit. Bahasa Indonesia hanya berbahagialah, sukacita. Terdauhen, terbagesen bahasa Karo e, adi tuah sangap nin enda ndu, enggo komplit erpalasken bimbingen enda, enggo ibereken, ipelimiken Tuhan anak dilaki diberu. Jenari sangap dalam arti jumpa ia rejeki arah pendahinna, mejuah-juah ia, sehat-sehat ras jame. E kepeken ertuah sangap bas geluh enda. Jadi perayaken setiap jelma, setiap jabu, bage kalak Kristen. Jadi kepeken ende-enden ziarah si iorati kita enda, bage me jadi sada pengarapenna si tuhuna, ku bas sada perdalinen kegeluhen kalak si malang man Tuhan, mbiar man Tuhan, takut akan Tuhan, hormat akan Tuhan, takut akan Tuhan e dalam pengertin hormat kemudian. Ras ndalanken kerina perentah Tuhan bas kegeluhenna. Ercigate nandangi kejahaten, tah pe si la benar, si la bujur, si la adil, tapi erngena ate kerna si mehuli kebenaren Dibata. Tentu enda me gambaren dasar ku bas kalak si ndatken pasu-pasu, si ndatken kebahagiaan. Tentu kalak si bage nina ndai isingetken maka, ya, apabila engkau memakan hasil jerih payah tanganmu, berbahagialah engkau dan baiklah keadaanmu. Ertina maka banci ia nggejapken, ngenanami, menikmati hasil usaha, kerja, kai pe profesina, inanamina e alu ermalem ate ia ngalokenca, ermeriah ukur ia ngalokenca ras jabuna. La lit je unsur pribadi, ya, perbapan mbue duitna, enggo rusur ndarat man. Ntah pe enggo reh belangna pengenen matana, kan bage. La bage, tapi idealna lit sada perasaan penggejapen untuk bersama-sama memiliki ras menikmati jerih payah e. Anemna gia si Mamre, si erdahin ntah pe si berusaha bas jabu, ya, tentu la mengurangi perhatian ras kepedulian terhadap pendamping istri ntah pe Moria, bage pe anak-anak bas jabu. Bage me ngatakenca maka lit keseimbangen ndai teridah arah ayat 3 ndai, "Istrimu akan menjadi seperti pohon anggur yang subur di dalam rumahmu." Bage. Adi konteks Israel e, anggur adalah kebutuhan pokok. Mamre la banci nggeluh sisada. Istri pendamping Moria e kebutuhan si utama. Si erbahanca malem ate, sukacita nggeluh i bas jabu. Terdauhen asa sisingetken kita ndai memang kita harus ka memahami bahwa ndehara e harus perlu topangan, perhatian ras si debanna ninta ndai, tapi e menggambarken bahwa peran seorang istri ntah pe Moria tengah-tengah jabu e cukup jadi sada hal si utama mengendaliken kerina proses perdalinen geluh jabu. Oke. Maka labo mehuli adi siakap Mamre enda kita siakap erbahanca jore jabu e. Lit rejeki e, bage. Erbintuas pe erdahin, e berkat rejeki Moria ras anak kang e, la beluhta, bage. Maka jadi sada hal si memang harus jadi penggejapen sekalak Mamre, maka Moria e meherga i tengah-tengah kegeluhen jabuna, janah e keutamaan kegeluhen, keberhasilen ras sukacitana nggeluh, e me i bas ia ngasup nggeluh ersada arih ras sada pengarapen ras pernanden bas jabu. Bage pe anak-anak, sungguhnya demikianlah, bage. Anak-anakmu seperti tunas pohon zaitun. Enda meherga ras merim, maba kiniulin ras membanggaken, bage. Anak-anak e pe jadi kebangganta bas kegeluhen enda, erkiteken anak-anak nggeluh ersada, ya, bertumbuh dewasa bagi ukur, bage nuduhken i jenda kepeken seh ku pasu-pasu Tuhan nandangi si bage rupana. Jadi, jadi perenungen i jenda, maka ketika kita Mamre ndai tutus, patuh, setia, mengandalken Tuhan bas geluhna, la ngenca ndehara e pe jadi erbuah meramis, anak-anakta pe jadi kebanggaan. Lang deba kam lalap kang deba sikap jore geluhna, tapi lalap masalahna soal anak kam bage. E maka nina kuan-kuanen arah kutanta, anak pe sada, rembang anak lagan. Nina kam bage. Angkandu, anak pe sada, rembang kal anak lagan. Nina bage. Lanuk tuki gis-gisi, kam bage adi anak lagan. Labo banca malem ate. Sui takale serbanna. Tuki la, tege gisi-gisi kena, nduge latih. Artina, melala gia kai pe, lit kah sukacita di bage? Bage. Sada gia di bagi ukur, dandu nanam nterem nge bage. Tehna mehamat erkalimbubu. Bage me ersenina pe medes ia. Bage pe kerna metami man anak beruna. Kita ras anakta e rikut ras ndehara tentu jadi kemalemen ate. Sesungguhnya demikianlah akan diberkati orang laki-laki yang takut akan Tuhan. Dikembaliken maka kepeken bage me nuduhken ku bas kegeluhen sekalak perbulangen ntah pe bapa sebagai kepala rumah tangga si ncidahken ketaaten kegeluhenna i bas Tuhan ndai, kerina e ngerangguti ia jadi pasu-pasu ndehara ras anak-anak. Tentu, dalam rangka HUT Mamre nge maka kepeken, ya, harus memang arah lebe Mamre e ku bas ketutusenna ernalem man Tuhan, ketaatenna, baik i bas soal keleng ate, man keluarga, man kalak si deban ntah pe sangkep nggeluh. Ibabai kita ku bas proses guna gelah jadi baginta merobah pola pikirta, kebiasanta, kepedulianta kerna mpekena-kena cara nggeluh sebagai perbapan kalak Kristen, mediate, erpemere. Tentu sebagai Mamre jadi sada hal gelah kita pe nggeluh. Endam si perlu kal si icidahken i jenda. Memang konteks Israel, konteks Jahudi, bage pe zaman Paulus, laki kepala, istri, nina kan bage. Inomorsadaken kin, janah enda me gambaren ku bas sada tolak ukur kegeluhen guna takut, ntah pe mbiar, ntah pe malang man Tuhan ndai, ukurenna arah Bapa, bage. Jadi kepeken melala kal kita ituntut sebenarnya enda sebagai bapa, sebagai Mamre. Bukan kita mencontoh ntah pe ngenehen ku bas Moria ntah anak-anak, enggo kepeken erbalik, kam melala nge bage. Ban anak-anakna mengajak ku gereja, enggo ikut bapa nandena pe ku gereja, kam bage. Akhirna, tah arah e ka gia dalina tutus, puji Tuhan, kam bage. Jadi, kepe malah la bage seharusna, maka bapalah bagi ndai tuan rumah, Nora, Mama Grace, ya, kita bukan lagi saatnya soal teori tentang pemahaman firman Tuhan, tapi bagaimana kita, ya, mengaplikasikan ku bas gambaren geluhta enda, kalak si malang man Tuhan, yang diwujudnyatakan melalui Mamre, tah pe Bapa. Bage. Kalau kari gua gelarna, adi lit nai Iya, enda konseling enda, kan begitu. Pengalaman konseling. Nah, sekalak pertuanta. Bagem kepe ari, nina. Masin kata ku darat, tapi ku jabu lang, nina kan bage. Kai. Adi darat tutus luar biasa melayani. Perpulungen jabu-jabu e pe longgo tading. Tapi bas jabu labo terbabai, kan bage. Jadi, em ikatakenna, enggo masinen katangku ndarat, asangken bas jabu, nina kan bage ia. Enggo lebih mbuen perhatianku di luar daripada bas jabuku sendiri. Akhirna kurang perhatian bas jabuku erkiteken tugas pelayananku ku darat ras tugas sehari-hari. Jadi je kurenungken nina si reh ndai, maka iangkatna ku bas enda. Ukurku, pengarapenku, mbiar malang man Tuhan kudahiken dahinna. Kudahiken dahinku alu tutus, kudahiken dahin pelayanenku. Engkai maka la sue ras konteks Masmur 128 e? Ya, kam em pergumulen nge. Adi dahin nang kudahiken. Jadi, i bas pergumulen enda, tentu e jadi sada perenungen kembali ras kuga kita banci ngidah cara Tuhan. Maka ningku bas paksa si ndai, teralokenca ras lang, ningku bagenda. Enda kita payo sidahiken dahinta, sidahiken dahin pelayanan, alu la erlatih-latih. Tapi ukuren pasu-pasu e ma keputusen Tuhan, rancangen Tuhan. Ras adi siyakini si e, tentu ola kita melupaken ku bas dapur keluarga, kepeken kelemahen temanta ndai, ya. Ndeharana anak-anakna la ia peduli, tapi tutus ia ku darat, kan bage. E maka di darat seh kal malemna ate kalak ngidah-ngidahsa kepeken jabu lang, bage. Jadi kepeken arus sedalanen. Kuga semangat kita melayani, mabai perpulungen e ku Tuhan, tentu payo kal kita mengaplikasikenca ka kepeken bukan hanya bagi orang lain, tapi kebutuhan ring sada e kepe perlu ka siperhatiken. Jadi bage me dalam rangka HUT Mamre sekali enda, si pe-25-ken enda, kita pe patut maka Mamre pe semakin peduli terhadap kehidupan keluarga guna gelah Mamre pe ngasup ras-ras radu ras jabuna. Dia bukan bekerja sendiri, berjalan sendiri. Ya. Anemna gia i je dahiken dahin Tuhan, tapi ternyata harus kembali kuga kita kepedulianta nandangi jabu e, tanda kita mbiar malang man Tuhan. Artina keseimbangan ku bas kuga kita ncidahken ketutusenta man Tuhan e, i bas keleng ateta man jabu, keluarga, ndehara, anak, bage pe kalak si deban. Tentu alu bage jadi berkat, jadi pasu-pasu kiteken kerina jabunta sepengodak-sepengole i bas nggeluh erpalasken Kata Dibata. Bujur, juah-juah, selamat ulang tahun Mamre. Bujur. Bujur. Ya, bujur Pendeta. Jadi, ya, enggo dung si rakut, iserahken kami mulihi man bandu, pengurus. Bujur, Tuhan memberkati. Bujur, ninta man Tuhan ras man Pandita enggo irakutna, janah lit luahta tunduh sekalenda man renungenta. Jadi, sirenungken gelah pasu-pasu Dibata banci sidalanken. Jadi, gundari, adi, gundari kita enggo sigejap pasu-pasu Dibata ninta ndai, gundari sigejap pasu-pasu ndai, ngataken bujur ka kita man Dibata, alu mereken persembahenta. Jadi, bandu silih laguna, pertua Bapa Gres. Oke, siap. 343. Memang gini. Oke. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegehken kami, guna ndalani wari-wari, si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung, ajarindu min kami gelah tetap ngasup mere man Tuhan. Ras kita i bas doa syafaatta, mari ras kita ertoto, toto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, bas kami enggo ndungi perpulungen jabu-jabu kami berngi enda. Enggo ipersingeti kami palasken kataNdu terkhusus dalam rangka kami mperingeti hari ulang tahun Mamre si pe-25-ken, kuga kami Mamre, perbapan, kepala keluarga, tengah-tengah jabu, pe kalak si erkiniteken i tengah-tengah perpulungenNdu, banci kami enda, o Tuhan, terus idahken geluh biar malang man Tuhan, sebab iteki kami, bas kami mabai kegeluhen jabu keluarga kami biar malang man Tuhan, alu kami nggeluh setia i bas kataNdu, perintahNdu, kebenarenNdu, tentu tek kami mabai pasu-pasu, mabai jadi keriahen terus ku ndehara, bage pe anak-anak kami, janah pasu-pasu Tuhan la hanya seh ku bas ndehara anak, tapi seh pe ku anak kempu i bas wari-wari si idalani kami. O Bapa si ni Surga, bahan kami kerina pe jabu-jabu perpulungenNdu, khususna PJJ Cilegon, guna gelah kami pe kerinana Mamre, jadi terus banci nikapi kegeluhen kami jadi bapa si tetap patuh biar malang man Tuhan, jadi Mamre si miate dingen erpemere bas gedang-gedang geluh kami. Bapa si ni Surga, paksa enda ertoto kami, Tuhan, ras kerina perpulungenndu PJJ Cilegon. Tuhan kam masu-masu kerina kegeluhen jabu keluargana, kam si masu-masu kerina usaha ras dahin si dahikenna. Lah arah pasu-pasundu Tuhan, erkecukupen ia, malem ate erkiteken rejeki si ibereken Tuhan, si cukupken geluh jabu ras keluargana, mperdiateken kegeluhen kerina anak-anak pe, baik bas tumbuh kembangna, bas pendidiken persekolahenna, bas perkuliahen, bage pe si ndarami dahin, Tuhan si mereken dahin si cocok man bana, si terbaik man anak-anak kami, bage pe pendamping kegeluhen si ngena atena, campur tan Tuhan, gelah seh paksana ia pe banci ka ndatken pasangan hidup si ngena atena. Bage me anak-anak kami, tek kami, ipasu-pasu Tuhan, terarah terpimpin geluhna, jadi desken katandu bagi Saitun anak kami tengah jabu, maba si merim ras si maba kebanggan dingen meherga kami arah kegeluhen anak kami pe. Bapa si ni Surga, bage pe kerina anak kami si ras kami i bas jabu, bage pe luar kota, ah japa pe paksa enda Tuhan, bas kerina kegeluhen ras kecibalna iendesken kami ku bas keleng atendu, dingen Tuhan jadi si kawalna, si bereken kesehaten ras keriahen ukur. Bage pe, o Bapa, khusus kami ertoto, ketua, diaken, bage pe Nora Naras, pengurus PJJ, pengurus kategorial, si bas gerejandu kerina ia ipasu-pasu Tuhan, berekenndu semangat, kesehaten, keriahen ukur, sada arih, sada pengarapen kiniteken kami, bas kami nggeluh melayani Tuhan, bage pe bas ndalani kegeluhen kami wari lepas wari. Paksa enda radu ras kami ertoto, erpengarapen man Tuhan. Kerna anak kekelengen kami, Eya, beru Pinem i Cibubur, e me kempu Bapa Ririn, i bas anak Tom Pinem, i bas pinakit autoimun. Bas enda Tuhan, tentu labo lit gegeh ras pengasupen kami ngukurisa kuga enda maka banci ia pe cepat banci ka tumbuh pulih ia, sehat ia, normal ia, rikutken anak si idah kami, si ialoken kami. Tapi Tuhan, kami lit kuasa i bas Kam, aturken kerina enda jadi mehuli, terlebih anak kami enda pe arah pasu-pasundu, Eya, beru Pinem pe ia banci bertumbuh sehat kembali arah kuasa dingen pasu-pasu Tuhan, dengan mereken gegeh semangat man bapa nandena, bage pe man bulang ras senina. Gelah alu bage arah pasu-pasu Tuhan, tetap semangat ras meriah ukur keluarga ngidah kuasa Tuhan erdahin. Bage pe keluarga Dias paksa enda i bas anakna, i bas dalam perawaten, teken baru enda enggo ianugerahken Tuhan anak ku tengah jabuna sehat, tapi paksa enda arus ia pe irawat kiteken kurang sehat, Kam masu-masu kerina usaha tambah si pakeken man anak kekelengen kami, ras jabu Dias ras Kristin, lah ia pe banci lampas ia pulih, anak kami enda pe bertumbuh sehat ia teruh pasu-pasu Tuhan. Bage pe, o Bapa, toto kami kerna pemulihen kesehaten pertua kami, Bapa Andi Guru Singa, si enggo piga-piga wari enggo ndalani operasi, janah enggo mulih ku rumah, tetap Tuhan endesken kami si masu-masu kerina perawaten ras bage pe bas kerina tambar si pakekenna pe enda, maka ia banci cepat pulih. Tek kami Tuhan, Tuhan si mereken si terbaik bas hasil lab si Jumat enda pe ialokenna, tentu la erbahanca ia pe mbiar, tapi ertetap ate ia dingen ngaloken hasil si terbaik, maba keriahen ras kesehaten si tuhu-tuhu, kiteken kuasandu nge si erdahin man bana ras jabuna, terlebih pribadi pertua kami. Bage pe, o Bapa, toto kami bas kerina rencana hari ulang tahun Mamre, bage pe rencana pelayanen i bas runggun Serang Telepon enda dalam rangka kerja rani, je pe Tuhan mereken man kami semangat ras rejeki kerinana, lah kerina ka kami banci muat bagin, bage pe bas kerina kegiatan peraduken ras pendanan si mi arus ras-ras kami kerina saling menopang, lah banci arah kami, arah perpulungenndu, arah pribadi lepas pribadi kami, jabu lepas jabu kami kerinana dahin pelayanen enda banci terdahiken kami alu mehuli. Bapa si ni Surga, paksa enda ertoto kami, tuan rumah, keluarga pertua Bapa Grace Tarigan, keluarga pasu-pasundu, meriah ukur ia sebagai tuan rumah, Tuhan si mereken man bana kekuah atendu, pasu-pasundu, damai sejahtera jabu rumahndu enda. Bage pe tuan rumah si reh, e me keluarga turang senina kami, Adil Ginting, Tuhan siapken man bana kesehaten, keriahen ukur, kesikapen i bas paksana pe, lah ia pe bas pang PJJ, minggu si reh enda, enggo ka ia sikap ras meriah ukur sebagai tuan rumah i bas PJJ kami. Bage me pe, o Bapa, i bas kami kerina perpulungenndu berngi enda enggo meriah ukur kami, ngendesken persembahen pengataken bujur kami man Tuhan, kam masu-masusa, gelah arah persembahen kami enda pe terpuji ermulia Kam, erguna ipakeken bas dahin pelayanen teluh gerejandu. O Bapa, mekuah atendu, entasi berngi enda pe Tuhan tetap jadi sikawal kami, sijaga kawal kegeluhen kami, pebedaken kami ka i bas pagi-pagi lit bas mejuah-juah, i teruh perkuah ate Tuhan. Bage me kegeluhen kami, endesken kami ku bas tandu, reh kami bas gelar Tuhan Yesus, si enggo ngajari kami i bas pertoton Tuhan, ninta ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, gelah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si la nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Oke, bujur, juah, selamat malam, kerina. Tuhan berkati. Bujur, juah.